kuthiwa igrace yokuba siyazi uba kuphela unyaka opheleyo sisemngcwabeni izifundo zethu, kodwa thina sisabulela igrace yokuphila. Le nto naxa ucula bekufuneka uculele intoba awuyazi uba ngomso kuzawuzophila. Xa usebenza usebenzele intoba awuyazi uba itshansi yangomso uzayifumana. And therefore sizawungena kumnikelo wokuthi kuThixo enkosi enkulu asibonele, inkosi ngesifefeli sethu uThixo asibonele, enkosi ngabantwana siyazazi ukuthi sizawuzukulela uThixo asinikele. Okwesibini sizawuacknowledge zonke izinto zethu ezihloniphekileyo magosa. Loo nto siyenza ngembeko nangesidima ungekho ngcono. Okwesithathu sinikwe nje saziso ezifutshane magosa. Activate the church wide, you guys don't know.